Ta mi guest awe ku fe dia mi ta ta riba entrevista ku ku mi ta tin gana di kombersá kuné. Oral komo ku ta nos hóbennan, anto e temanan ke ta trata, wow, ta temanan profundo. Anto nos tin kombersá kuné awe ku ta Aldair Pieters. E tera ta di nos, e lamannan ta di nos, e barionan ta di nos, e kultura ta di nos, uh. E tera ta di nos, e lamannan ta di nos, e barionan ta di nos, e kultura ta di nos, bless. Interesante, interesante. Mira kon nos ta bay pasa e otro video prome, pero nos haña nos ku esun aki ku ta e monologo. Tin biaha universo ke pa nos hasi e kosnan den un otro volgorde. Esaki a dal masha duru mes pasobra mi ta mira un preokupashon. Anto bo a usa imagennan pretu ku blanku. Nos para ke ta bon bini den e programa, anto yuda nos komprondé e produkshon aki. Danki, Tico. Danki pa invitá mi. E produkshon aki eigenlijk ta un di e produkshonnan ku a skibi su mes. Mi no ta bai eksagerá, pero ta un kandiga ku mi a skibi mi ta kere eksaktamente djes kuater minüt. Djes kuater minüt. Sí. Nos tabata na mi kas den Amsterdam, ami ku un di mi produsernan di beat, Najee. Anto, ya, ta ora el a kuminsá toka e beat. Eigenlijk tur letra bini den mi kabes kaba. Anto eigenlijk ya, manera mi a bisa e kantika ta skibi su mes. Si no ta un kantika ku ama skibi pero e kantika skibi su mes. Si, nos ban para un ratu ketu pasobra nos sabi ku tin biaha den bo subkonsiensia e temanan aki bo ta mishi ku nan, anto den forma latento segun ku bo ta drumi lanta, drumi lanta e momento oportuno a aparesé òf manera mi ta bisa universo a bisa bo ku ta awor e tin di bini. Anto wanneer bo ta bisa nan bo ta produci casi ta manera ta un hende trepa bo pasobra bo bay wak bo ta bisa wow duna mi e sintimento ey ora bo por sake fe bo sistema anto e ta ta den un format impactante asina aki. E sintimento ta algo cu mi por splica facil e ta un sintimento hopi dushi hopi positivo si. Di paden, oya ora ta yega na inspirashon. Dus kiko mi ta kere tur artista lo tin esaki. Pero mi manera kiko ta bisa mi tambe ta kuestioná den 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 mi supkonsiensia manera ok ta dikon e koi ta sinta ahi den kiko ta e kos ku ta trigger ami pa produsí mi arte. Anto dikon dikon e ta kansa mi òf dikon e ta entretené mi mente asina hopi. Anto ya pa mi ta un un forma di di ekspresá mi mes, di mes ta un forma di ekspreshon mi arte, pero ta un forma di protestá tambe riba diferente área. Di aktivá. Sí, laat mi duna tiko kiko mi ke men ke sey laat mi elaborá, por ehèmpel riba e área di tambe ok mi ke hasi un statement, mi ke duna mi opinion riba kosnan ku mi ta wak ku ta pasando riba Kòrsou. Pero tambe e otro protesta ta ku tipo di rap asina aki tambe por eksistí. Mester tin espasio pa tipo di rapnan ku ta trese un otro tipo di kontenido, algu mas konstruktivo dilanti. Mas aki mi ta gosa, mi ta gosa kon bo a bai na buska material pretu ku bo sa kon pretu ku blanku ta dramatiko no. Bo ta pone e forsa mas tantu pasobra ta den bo supkonsenshi, bo ta bisando mi ku bo a bai den tempu anto bo no ta mirando den koló pasobra e kon nan no ta kana manera nan mester kana tampoko. Anto bo ta bisa pasobra bo bibia e polítika bisa nos no tin nada anto nan ta regalá nos erfpacht, nan ta regalá e mihó lugánan den Punda, nan ta regalá Grote werf ku ta den Punda kaminda tabata lugá e parker. E otro minister sali bisa, no, pero aya banda si bo bo no ta ñe. Pero nan ta regalá tur nos kosnan lubidá ku ta nos invershonnan nan ta nos pais, nos laman, nos kultura. Para un ratu ketu riba esei. Sí. Pa mi e e loke ku ta molestiá mi hopi esei mi ta bisa ta Nos ta keda oprimí, nos ta wòrdu prohibí di nos mes pais. Blanku ku sèn ta invadí. Esei ta loke ami ta wak tambe. Asina ta. Bibando nas, mi a nase i biba den otro banda. Esei ta un dje barionan ku ta. Experiencia, experienciando, ya, gentrification hopi. Caminda hopi hende di afó, foral hende blanku, ta bin biba einan. I den hopi kaso ta nan tin e forsa monetario ku por kambia kosnan drástikamente. I nan ke pusha esnan ku ta e awor ke afó. Juist, esei tambe ta loke ta pasando den Otrabanda definitivamente. Anto ta algu ku nos komo otrabandistanan puru, esei tambe tin, esei mi ta menshoná ku forsa, otrabandistanan puru di kaya no ta no ta di akuerdo kuné. Anto nos lo para fuerte tambe kontra esei. Bo sa mi tambe ta di Otrabanda no. Welkom. Ami ta di Seru. Mi tambe ta di. Ami ta di Seru, ami ta di Wetweg. Onde, pero bo mester sa, e teritorio tabata ta, djenan bo ta baha den Breedestraat, ta nos lugar, henter e teritorio bai topa Punda, pero Otrabanda ta Otrabanda, pasobra te nan tur e famianan ta. M'a mira bo usa e imagen masha subtil enanan, kon nos ta descuida pa falta di crea trabou como politico, como gobernante, nos hendenan ta cay den gara di pobresa cu ta hiba nan den criminalidad. Nos ta cera nan, tira yabi afo pasobra nos no ta resocialisa nan. Exacto. Ya, mi ta kere esei ta responsabilidad tambe di e ministerionan cu ta encarga cu e cartera ey cu kico ta e structuranan cu falta pa por resocialisa eigenlijk vooral vooral e hubentud tambe no cu ta cay sera hopi trempan. Kico ta bay pasa cu nan ora nan di den? Kico ta pasa cu nan ora nan sali aki sinku dies aña? Awor e castigonan ta birando hopi alto tambe cada bes mi wak den corant. Nos mes tin bronnan di otra banda cu a y of ta sinta castigo nan largo. Pero ami semper ami semper ta kere ok ya ami no ta pone tur e peso riba Of ami semper lo pone e responsabilidad riba ami mes, anto kiko ami por hasi? Korekto, no. Loke ku ami por hasi ta, ok, ekspresá mi pensamentunan via mi arte, tin kosnan ku físikamente mi ta bai serka hendenan papia ku nan, kaminda ku mi por vota ku mi sèn, tambe mi ta hasi esei, pa mi elaborá riba esei tambe ta hopi importante ku ami masha poko mi ta bai kome òf bai kumpra kos serka hendenan ku no ta di Kòrsou. Pasobra mi ta haña ku hendenan di Kòrsou, foral empresarionan chikitu, negoshinan, nan tambe meresé mas plataforma. Anto tin un, anto mi no ta bisa esaki òf mi no ta hasi esaki pa diskriminá yu hende, pasobra Kòrsou ta un pais kaminda, un pais di hopi imigrante i kaminda tur hende ta bon bini, pero nos tin un, den mi opinion personal, tin un pensamentu ta reina na Kòrsou ora yega na nos mes, na na nos originalidatnan ku okey si e ta bini di Kòrsou e no ta bon. Òf e no tin e kalidat sufisiente. Paso e otro grupo di hende ku a bini djafó a bin ku nan produkto òf ta hasi nan servisio otro òf nan a importá nan kosnan. Paso algu, no ta paso algu ta bini di Merka e ta mihó ku esun ku a keda produsí na Kòrsou. E pensamentu ei ta un kos ku nos tin ku liberá nos mes for di dje purá. Esei ta loke tin Kòrsou hopi atrasá tambe ora yega na ku nos mes, nos mes no ta kere ku nos mes hendenan por krea algu. i bende algu i bira empresarionan eksitoso i bira artistanan individualnan eksitoso ku por para pa algu i krea trabou pa nan mes. So ya. No, i nan bo ta pone un punto, ya, ami ta kansa di bisa esei, pasobra awor ki nan nos tin un kos kaminda ora e minister nobo di SOW a drenta, tur hende a konfront'é ku, ey, yu Kòrsou no ke bai traha. Ora bai kuminsá ku kurso. Mi di, ta kurso bo mester kuminsá kuné. Bo tin di kuminsá find out kiko e doño di trabou atrabes di 30 aña pa 40 aña di turismo hasi, ke trahadó ku bai nou. Anto no lubidá ku e yu di tera ku a hinka sèn den e akshonnan di Hilton, di e diferente hotelnan, pèrdè tur kos. Nul gulden waard, nan kohe nan kaminda bai. Ta nifiká awor mas ku nunka den E parti di kolonialismo ta saliendo un par di artíkulo ta bisa, Pregunta, si turismo no ta e forma pa perpetuá e pensamentu kolonial di hende sirbi otro pa ménos plaka ku ta posibel pa nan so gosa? Ami bo pensamentu riba dje. Esei ta unu grandi ku meresé un akshon grandi su tras tambe. Ami ta kere hopi tambe den e pensamentu di di. Ya algu ku Orange Economy nan ta yama esei. Sí. Kaminda kultura, artistanan tin ku bini mas dilanti pasobra eigenlijk esei ta di nos. Hopi Esei ta e forsa. Esei ta e forsa eigenlijk di e pais, di e komunidat, di e pueblo, di nos hendenan. I ami ta kere firmemente, oke, ki tipo di struktura nos por krea? ku ta krea plataformanan kaminda nos mes hendenan ta bini promé. Hopi bia nos ta pone e turista promé, pero nos mes awo. E turista ta bini pa nos. Nos no ta biba pa e turista. Esei ta un kos ku nos tin ku komprondé. Anto, manera hopi bia kosnan ta lanta di nan mes, por ehèmpel, pa mi duna un voorbeeld, amo a lanta di otro banda kaminda pariente den área di e bandanan ta yama e Kobá, Kobá. Den Kobá. Den Kobá. Nèt, nèt na Kura Hulanda einan. Nèt na patras Kura Hulanda, patras di Luna Blou. Ami ta bai frei den Kobá. Sè, sè, sè. Boso komo manera mi yavenan di Kobá ta gainan ku Feyòn, an tin barko di turista yega parker na La Tentashon, ok, abo ta kue un hèmber, ami ta kue un panchi, ban nos ta toka brass band. Si, Ta si. gainan ku a inventá algu e momento ei. Awo, por ehèmpel, un. Pa nos usa den e caso aki e voorbeeld, un minister no ta bisa, ey bo sa, laat mi inverti den e hobennan aki, laat mi inverti den un grupo di brass band, traha algo structura cu asina turistanan bafo e barco, nan ta haña nan cu un show, na modo di bisa, cu ta keda haci door di e hendenan di e mesun bario eynan. Pero esey atrobe no ta pasa, bo comprende? Anto cada bes ta e mesun cosnan cu hopi bia nos ta haci cierto voorstelnan, ku ta hopi bon pasobra nos tin e ekspertisio, nos ta hende nan siña tantu na skol òf outodidakto. Tambe ta konta. Pero hopi biaha esaki mi ta bis'é flet, hendenan ku ta sinta riba e stulnan, mayoria biaha di Ministerio di Kultura, nan no tin e ekspertisio, nan no sa di kiko e kos ta kome i bebe ora yega na e parti artístiko. Pues esei ta pone ku hopi bia e hendenan ku por trese e struktura mesora no ta firma òf no ta invertí pa e koi kana. Anto esei hopi kos ta keda stanká akinan. Ora yega na ban pone nos hendenan promé, ban pone kultura promé, ban krea plataforma pa nos artistanan lokal. Bo ta bisando un punto sumamente interesante, pasobra téknikamente loke bo ta bisando ta komo nos tin hende den posishonnan ku no konosé nan historia, ku no konosé e pueblo bon, e konosé e pueblo ku a vota p'e, podisé ku e no konosé e kultura, anto ku di su so e no ta ankrá ku su raisnan den e kultura di manera ku ora tin un espektákulo, ban bisa un hende por ghostwrite e liña kòrá, pero su speech ta di dje. Anto bo ta haña ku hende tin di skibi kon nan pa nan, anto ta lesa nan ta les'é, despues nan ta tir'é afó pasobra nan no por ehekut'é. E vishon no ta e ori nan. No, manera loke Tico ta bisa ta un kos, por ehèmpel, esei ta regla, un dje reglanan number uno den hip hop. Ami ta un artista di hip hop rap. Pa ami komo rapper, si bo no ta skibi bo mes liñanan, bo no ta rapper. No. Asina fácil e ta. Asina fácil e ta. Ta despues di tempu a kultivá e industria di songwriters. I mi mes ta hasi esei ora aki. Despues a bisa mi ta skibi piesanan, kantikanan pa otro artista, duna nan e letra, nan ta drenta studio kant'é, ami ta kobra mi sèn, kla. It's business. Pero pa nos adaptá e mesun lei ei, e mesun ideologia, Kon bo por ta den un sierto posishon, pero bo mes no sa kiko bo tin ku hasi den e posishon ei? Sí. No, bo ta, bo ta tresiendo temanan aki interesante. Anto, mi ke pa abo ku ta na kas, bo find out awe. No, aki ta 70 ai. Aki ta e muchanan yòn ku tambe ta mira ku Kòrsou tin tur e potenshal ku nos ta indiká i e forsa di nos Ta nos hendenan ku nos kultura. Manera bo a bisa e hóben ku ta trae kos ei, e ta sali toka meo ta bin bisa tende ki bo mester tin permit, lanta bo bai polis bai kuné. Loke nan ta hasi ku hendenan den Punda. Por ehèmpel. Pero un ta bisa bai no, warda mi ratu, tin yen material ta bin di tur hende sa, a purba moda tur manera artifishal. Kos di Colombia, kos di Republica Dominicana, kos di Haiti, bin bende aki ke turista. Bisa kende ke gana un dollar so, el a bende sinkuenta mil, no el a kohe sinkuenta mil dollar di kos di otro hende ku ta ta destina p'e negoshi ku nos a krea pa taksistanan tine, pa e doño di lokalnan tine, pero nos no ta stimula, nos ta blo basha beton. Basha beton kere anto anto nos no ta ni interesa pa buska artista lokal. Hende mes ta bin ku hende di Turkia, ta bin ku hendenan di Hulanda, ta bin un banda di Hulanda. Con tal esun mas barata, si por DJ mes, anto nan ta keda den un forma di turismo artificial. Juist e punto clave ta pa nos hendenan laga un sintimento special. Hinca hendenan den den trans anto coge nan spiritu. Parti di educacion, y nan ta educacion cu manera mi a menciona prome, E responsabilidat ta na nos kada un tambe por aki ku nos por hasi. Anto esei mi ta bisa mi hendenan di serka, mi hendenan di bario, amigunan pafó di bario semper. Bo ke logra algu ta great pasobra bo tin un vishon, bo tin un idea kaba. Pero ba eduká bo mes riba dje kaba kiko ta e proseso ku bo tin ku pasa den promé bo yega einan. Pasobra hopi bia esei tampoko no tei. Ke men pa nos tuma un voorbeeld di e asuntu di brass band ei mes. Pasobra un kos ku semper a mawak. Pasobra mi bisa bon dikon e gainan aki ta riba hember ku kos siendo dikon no por chis kumpra un brass band. Awor pa yega pa kumpra un brass band tambe tin un proseso. Por ta si bo mes no tin e fondo ta eksistí un supsidio ku por yuda bo logra esei. Nos ta bai mas aleu. E gainan ei sa ku ta eksistí e supsidio, esei ta unu. Ora nan a hasi esei nan sa kon ta skibi un karta di supsidio te pasa un petishon. E nan bo ta bisando un par di punto bon pasobra e hulandes ta bin aki nan skibi tur e kone nan Stanley Stanley Ignacio a bisa skibi oh bo tin yen kachó riba kaya tin kiko tin torna tuma tur e fondonan afó nos no sa kuantu sèn nan ta haña nan no ta hasi afrekening kana duna e kachónan kumida ke si nan si ta outsmart nos den e tipo di kos einan. Sea, hopi biaha nan chafó ta outsmart nos paso ya nan ta mira e posibilidatnan i e posibilidatnan ta eksistí. Pero tambe eigenlijk nan ta outsmart nos paso nos mes ta laga nan. Bon punto. Esei ta kos. Paso e mesun e mesun chènsnan ku tin pa tur hende ora yega na supsidio, sponsor of whatever, esei ta eksistí pa nos tambe. Nos tin di wak, mi ta kalkulá ku abo den bo mente bo ta mira no solamente e área ku bo ta den pasobra bo tin di keda den e área ku bo ta produktivo pero bo ta mira oportunidatnan. Dikon hopi bia nos no ta mira e oportunidatnan? Ke nos tin di hasi pa liberá e mente pa nos mira e oportunidatnan? Hinka den bo kabes ku miedu no ta real. Kita e miedu di di no logra. E koe ta un kos ku mi ta kere hopi hende tin ku òf kita e miedu di pero he e ki mi mama ta bai pensa di mi si mi hasi koki? Ki mi famia ta bai pensa? Mi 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 bròdernan den bario ta bai ta bai kere ta bai bisa ku e kens mi ta hasi? Dikon lo mi bai e wei ei? Anto p'esei hopi hende no ta pa mi bisa e zin e frase di mas klishé hopi hende no ta sigui nan kurason. Bon punto. Pasobra nan ta mará gewoon na e tipo di subcultura cu a crea den nan region, den nan bario, den nan famia cu ey bo sa ya asina aki malanta, asina aki nos ta pensa, asina aki nos ta keda. Anto e hopi hende no ta ni ni intenta di durf for di esey pa crea un pensamento nobo. Ken di cu e manera cu nos ta lanta ta esun mas miyo, esun mas optimal pa nos? Ami no ta kere den esey. Ami semper ta cuestiona mi mes tur dia. Ki tipo di kalidat mi por desaroyá pa mi mes komo hende, komo hòmber, komo yu, komo komo pareha, komo otrabandista? Kon mi por ta mihó? Ki kiko mi por krea ku por agregá mas kalidat den mi region, den e hende, pa e hendenan rondó di mi i tambe pa mi mes? Anto, sea, for di e preguntanan ei, no pa kòt bo òf. No, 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 bon, bon, bai. For di e preguntanan ei, e hopi bia e proyectonan interesante ta sali. Ta sali, si. Loke bo ta bisando ta basicamente den e serie cu NPO mi a bisa si bo por subi riba Google busca NPO herhaling e serie cu nan ta trahando riba sclavitud nan bai Brazil no un ta na Corsou nan tene cos fo'i nos enseñansa na Brazil na Surinam na Nieuw Nederland nan tene cos fo'i nos enseñansa pa condiciona nos mente den un direccion anto E sabiduria ta pa bo sa ku bo ta kondishoná i bo mester refocus bo mente. Anto bo tin trabou di hasi. Tin kos ku ta fásil pa siña, tin kos ku bo tin di buska pa sa, tin bia e ta ferfelu pa sa, tin bia ta hasi doló pa sa, pero tiki tiki, manera hopi bia mi ta bisa hendenan, nan bisa no, pero e kos ku bo ta bisa e mester bai skol. Mi di, si e bai skol no. Abo ku tin diesocho aña ku no ta na skol mas no, kon abo ta hasi hañ'é? Danki Dios tin Telekòrsou ku fi nos ke sa nos ta nos ta hasi e tipo di programa pa bo mira ku nos tin un responsabilidat tur dia di nos bida pa siña kibra e sistema bieu anto hasi kos, ta e kik, hasi kos. Esei tambe ta un punto ku great ku Tico me menshoné, el a hiba mi riba e pensamentu ei. Ta un kos ku ainda ta hopi gevoelig den nos komunidat, pero ora yega na skol, loke ku nos tin ku liberá nos mes di dje sigur sigur ta kita religion for di enseñansa. E koi ta un kos ku ni maske kon ku nos bir'é, kon ku nos bòlt'e, ta algu ku a bini for di e tempu di sklabitut. Anto religion a mara su mes den edukashon, pasobra esei tabata e mihó strategia ku nan por a usa pa keda ku grip riba nos mentenan. Anto kua no ta e mihó manera pa keda ku grip riba wende su mente dor di eduk'é loke abo ke? Dus, esei tambe ta un otro kos ku. Nos ta bin kombersá riba dje. Un otro kombersashon ku nos tin kombersá. No, no, nos ta kombersá riba dje. Boso ta tende bon ke ta bisa. So nos a trata e tema i kaba pasobra nos di e atrosidatnan ku den siglo dieskuater, diesinku ku religion katóliko entre otro. Anto mi ta mi ta menshonando pasobra ta e religion ku a dominá ku pa interes di kosnan komersial a parti e mundu un pida pa Portugal, un pida pa Spaña, anto asina nan start e pèrmit pa nan por bai kolonisá, hòrta, piratiá, desgrasiá e bida dje indígeno, anto ora nan mira ku nan di e skibi ku e indígeno ta suak, no aseta nan a bisa, pasobra e indígeno no ta ta dispuesto pa sigui na bida den sklabitut. Nan a komprondé ku nan ta mata nan kurpa òf nan ta hui bai, nan a bai buska e e indígenonan na e tera di Afrika. Kidnap nan, bin ku nan, dominá pa treshen aña. Perversidat, perversidat no, malu seksual, pedofilia, you name it, perverso, mente korupto ku ta traha leinan korupto ku a dominá hende den abusu, anto téknikamente ku bendishon nan di di Dios. Pero loke nos olbidá ku e mente perverso enanan, nan no a definí e religion, nan a definí e maldat ku a kana drenta den tur e religion ku a spat religionnan fe otro. Entonces si abo no sa di esei, ta meskos ku bo tin amigunan, ora nan kue nan, anto nan ke pinpoint bo, openbare ministerio di no, bo ta amigu di ken ku ken ku ken, ta kriminele organisasi. Esaki si di tres shen ai, un ta kriminele organisasi. Rei tin problema pa bin, un di yuli bin pidi despensa anto bisa ke ta duna e un mei miliard di sèn ku Willem de Vierde, Willem de Vijfde, Koning Willem de Eerste, Willem de Tweede, Willem de Derde a a gana den e negoshi, no solamente di katibu, di kokaina tambe i di heroina, anto ku e ta den nan herensia. Enton esei no ta pa kritiká pasobra akinan tin afpak tin, ora bo ta den negoshi den ku ta robes, ta koe tur bo kosnan, bo kas, bo outo, pasobra bo por proba ke ta ta di bo sino bo a bini di un práktika ku a desgrasiá bida di hopi hende. Nos a bai bin bèk djis aki ratu ku e kansion di Aldair i nan pa nos para un ratu riba dje, anto pa nos drenta den esun di liberá nos mente. Pasobra sin ku nos sabi, esun ku ta bisa ku nan no ta pegá, nos tur ta pegá na sierto inhustisianan ku a tuma lugá. E por ta asta asina leu ku tal bes bo no ta papia ku bo ta bini, anto no muchu leu no. Anto ami a yega i bis'el, Mi wela, un hudiu pudiente ku hopi plaka, a tene relashon seksual kuné sin nunka kuida mi tata ku ta traumatisá ami no. Awor mi ta tene bèrgwensa pa bisa, tin bia mi tin gana di grita e nòmber pasobra ta hendenan masha miyonario pudiente djaki. Pero lo mi lag'el esei wantá. Pero e punto ta ku nos no mester tin bèrgwensa ta bisa si ken ta esnan ka violá òf abusá di nos i kibra kosnan den nos sosiedat. Nos ta bin bèk. Kòrsou tin futuro pasobra nos hóbennan. Nos hóbennan tambe ta preokupá pa un mihó Kòrsou. Esnan ku tin di tuma over ta konsiente dje echo ku nos tin di pensa kiko ta e problemanan ku tin, nos tin di kombertié den un challenge personal kaminda nos por drenta, si no ta aktivista pa bisa esaki mi no por hasi ele pero ta abo su trabou, anto mi ta bai aktivá. Anto bo a bisa un punto hopi interesante. Hopi bia hende bisa, bo mira kon gar karu awakate biba, bira. Mi di awakate, ami ta kome awakate ora bira karu asin to. Bo mira kon karu banana bira. Mi di ami ta kome banana ora bira e preis ei. Bo mira kon kantu spam a bira. Mi bisa, no no ta kome spam e ora nan. Bo mira kon, no, abo tin e poder pa bo mustra ku bo sèn ku bo ta boikoteá esei no. Bo a mira kon gasolin ku kos a subi? Sí, stoi kore poko. Anto laga e ora ei, gobièrnu ta haña su parti, Curoil ta haña su parti, tur a drecha e tipo di gasolin. Nos tin e poder ei. Nos tin e poder sigur sigur, manera mi a menshoná, votamentu ta sinta den vota ku bo sèn, unda bo sèn ta bai. Esei ta loke ami ta, ya, ami ta kere den ke men. Bai kumpra na e empresa. Bai kumpra e frutanan na e empresario lokal ku tin su mes plantashi. Hende nan ta eksistí, nan t'ei. Anto pa kolmo mas barata. Pa kolmo mas barata tambe. Bai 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 kumpra bo pañanan si hende ku ta produsí paña ku ta lokal, ku su pañanan ta nifiká algu pa e kultura. Bo sa kon? Bai bai ora yega na na entertainment tambe. Hopi grupo di teatro akinan. Ku ta bon bezig, hende na manera Albert Scobar, por ehèmpel. Albert Scobar ku su ku su teater. Ku su teatro den Casa Moderna Punda. Tur hende ku ke ku ke hasi un skol, bai su obranan bai wak. In plats di tur bes bo ta bai the movies òf cinemas, kual no tin nada robes ku esei, pero bai wak algu otro tambe, algu di bo mes pais, bo mes kultura, bo mes hendenan ku ta kreando e mesun kos. I abou tin e pinturanan, anto nos lo bira Calvianinan ku ta moviendo pa trece tur e artistanan hunto, ke si nos tin nos hendenan cu ta move riba e area poetico, pero tambe riba e area cultural, cu forsa skibiendo materialnan nobo, anto laga nos cultura zona. Pasobra mi sa cu pa nota cu esnan cu ta promove di outsmart nos, nan conoce nos historia, nan ta wak e buki, Anto ta e konta fo'i loke e europeo skibi di loke ta nos historia, nan ta bai kont'el, pero nan no tin e kurason pasobra nan no sa di a vochinan ku e kos tin ka den otro di manera ke ta ku e spiritu di hendenan. Anto nos tin di ta mas determiná pa bisa, no, e pida dje negoshi ta di nos, e no ta di hende djafó. Eksakto. Anto esei union ta hasi forsa. Si Ami so para p'esei. E kontrinkante ku su forsa ta mas grandi semper lo gana mi. Esei a pasa ku nos hendenan indígeno tambe, manera Tico a bisa hoy. Pues, nogmaals atrobe, via di mi produkshonnan, via di mi arte, via di sea ta teatro, film, paña, moda, tur kos ku mi hasi ta pa promové e kultura kurasoleño i stimulá e patriotismo, stimulá e historia, stimulá papiamentu, stimulá e forsa ku Tin ku bini di paden di nos mes tera. Ok laga nos ban wak, mi ta spera nos tin e video di Aldair awor si ku nos por wak esun di Aldair ku Izaline Calister, laga nos wak e mente, libera e mente, anto despues di esei nos ta bin bek ariba kon atrabes di loke, pasobra e turista mester kumpra kos, anto no ta bai pa bisa kiko tin na benta sino ku mester traha kosnan ku e turista ta bisa e leuk pa mi, pa mi tin esei di akinan. Ku no ta prentnan di afó òf di prent di India, sino ta kos traha di artistanan lokal. Ban skucha e e produkshon ei. Sí, akinan nos ta bolbe mira ku e produkshon ei laga mi hasi abo e pregunta. So ami ora mi a mira esaki no, blown away, blown away pasobra e ta bisa ku nos tin di liberá nos mente, nos tin kos ku nos tin di hasi, nos tin kosnan pa vense, pero e ta bisa mas importante tambe ku nos tin di komuniká. Nos doló ku nos intenshonnan tambe na ingles. E script na ingles i ta ta fantástiko. Danki. Laga mi e kampvuur, ami sa ami ta bini hende di kampvuur por esei pasobra mi ta romántico pero e kampvuur tin su nifikashon. Konta mi e elementonan ku bo sa usa den esaki. Ya, e elementonan di naturalesa ta bin bek sigur sigur. E elemento di introdusí moda kultural bek ora yega den ya proyektonan asina aki ku ta visual. Ya, trahando ku Iselin Calister tambe master. I pa ami esaki e kansion Liberá ta e promé himno urbano kultural di Kòrsou. Esei e ta. Anto ku esei mi ke menta nos ta meskos ku nos tin nos himno nashonal ku ora nos kant'é e dianan ku nos ta kant'é e momentunan ku nos ta kant'é ta momentunan ku nos ta para ketu i pensa riba patria, riba loke ta di nos, nos pais, nos historia, ken nos ta i e forsa ku nos tur ta karga, ku nos tur tin. Anto esaki e kansion aki eigenlijk ta nifiká. P'esei mi ta yam'é un himno urbano kultural, pasobra ya ami ta den e e e e esenario urbano, mi ta hasi rap, hip hop i ya e kultura ei tambe meresé tipo di proyektonan asina aki, mester tin espasio pa e tipo di proyektonan aki tambe. No, mi ta gosa kon bo ta deskribí el, no. Mi a gosa e deskripshon einan pasobra mi a mir'é bèk. So ora e programa aki kuminsá, paso tin hopi papiamentu ariba nos himno, ku e ta ocho kuplèt, ku no ta ocho strofa, ta kuater kuplet, ocho strofa, kon tal ta ku nos ta den purá ora tin wega, nan nos dos so, no nan nos ocho, anto e kos ta ta molestiá sierto hendenan. Anto sa ke mi ta gosa? Ariba sierto momento esnan ku por skibi den kurason di hende, sa ta traha un himno nobo, e yama Ban, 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 Ban lanta nos tera. Masha simpel, muzik di Seú, Esei ta e muzik ku boso ta sinti tur bia ku a kuminsá kinanan, pasobra den rèspèt na dje mi ta mi ta mi ta laga su forsa sigui. Pero mi ta kontentu ku abo tambe ta bisa esei, ku e pensamentu no ta ta un pensamentu di ban pone un kos den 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 kritiká wak ku nos ta pone kon nan zona bon, sino ta un pensamentu kaminda bo ta bisa no, nos ta traha, hóbennan a traha. Normalmente tin komishon, ken ta den komishon, si bo ta di partido blou, si e bandera bin blou, bo ta kere mal yehut ku un otro kolor bèrdè òf gel. Pero esaki ta genuino, el a bin di e kurason di e hóbennan. Kuantu aña pasá bo trae? Tres aña pasá? E kantika mes nos a graba na 2019, mi ta kere, anto 2021 M'a logra ku aporte di Prins Bernhard Cultuur Fonds Caribisch Gebied, esun di Kòrsou, nos haña aporte finansiero pa por a traha e produkshon visual, kual tabata un soño di mi, i tambe pa traha ku Selwyn de Wind, Selwyn de Wind, otro, tras di kamera e gai otro hòmber tras di kamera, internashonal, no hopi bia nos a sa, internashonal, nos tin un un hòmber ku ta move den diferente aspectonan, tambe parti antropologico, pero tambe de parti musical, cu respet internacional. Anto tin bia nos ta, nos ta, te si ta un parti dje programa nos ke sa. Nos ta sinta hendenan pa nos siña for di nan y pa nos por copia esey, anto pa nan nos mas, mas energia. Anke mi tin 70 aña no, tin bia mi casa di sa, dicon bo ta cansa bo cabes ya ta? Ta pa e motibo di nan mira bosnan cu e forsa cu bosnan tin nan. Dami bo vision, kiko ta e plannan ku ta den ta par. Bo a regala mi esaki no? Si, si, si. E enfoke, so mi tin un di libera, pero na sak'é for di was ayera, mi por a haña tiempo pa mi por. Kiko bo ke logra ku e tipo di, eigenlijk obliga e hende bisti nos kos? Yuda nos proyecta nos cosnan cu nos ta mira. Sí, sí. Obligacion esey nunca lo mi bisa. Pasobra mi semper. Condicioné. Condicioné. Mi ta kere esey ta mas miyo y of pa mi bisa, ya, indoctriné culturalmente den un bon forma. Esey mi ta kere ta un un manera mas miyo, un bachi mas miyo pa inkia aden. Pero tambe e reforma mentalmente, esey pa mi ta importante. I ki ta Tico su pregunta Si, mi spesífiko? Pregunta ta, di unda a nase, ey, pasobra ami ta kere, semper mi a skibi, ku ta importante pa nos tin ku e pinta, ku e ofresé flanelnan di nos, ku un kos ku yu Kòrsou a mira ku mi ke pa abo kanda kuné. Un bes Tico tin mustra nan e otro, si, otro ta mas interesante. Pero pa mi yega na e punto ku ta hopi mas importante ku tur hende lo mester sa, promé ku nos yega na e pañanan mes, tur kos ta kuminsá pa mi ku eigenlijk rap. Einan mi a kuminsá skibi rima eigenlijk, praktiká rima palabra ku otro. Na 2015 mi ta bandoná Kòrsou, mi haña un chèns pa studia teatro na Hulanda. Mi a studia tantu den Rotterdam i Amsterdam. Mi a hasi acteursopleiding, dus mi ta afgestudeerd komo aktor. Dus na Hulanda mi ta traha hopi den teatro, obranan teatral, mi a hasi seri, mi a hasi film. Pero hopi kos ku mi a hasi ta kosnan ku a base di e netwerk ku mi a krea na Hulanda, ok, despues bo ta bai hasi produkshon serka sierto regisseur, sierto producer, etcetera. I ami semper a sinti falta di e produkshonnan di nos mes, kosnan ku ta kuminsá di nos mes, ku ta representá ken nos ta, representá nos kultura, ku ta representá papiamentu, nos músika. Esei a pone mi yega na un punto ku eksaktamente un aña pasá i kuater dia m'a lanta mi a inskribí mi fundashon na notaris ku yama Fundashon Kultura Liberá. Hopi bon. Anto bou di Fundashon Kultura Liberá tin tres departamentu. Cual ta records, esey ta pa crea muziek caminda letra ta primaria, letra cu contenido. Esi e segundo departamento ta arts and entertainment, nos ke produci teatro, documental y cine. Y e di tres departamento, un di mi favoritonan ta educacion. Hopi bon. Loke cu un proyecto cu por ehempel lo mi ke crea ta un E website ofishal di ku ta Woordenboek i Dikshonario na Papiamentu. Nos ta bin bek riba esei, pasobra ora bai laga nos. Ke si komprometé bo mes ku bo ta bin bek pa nos kombersá trankil un ora largu ariba esei. So mi tambe traha un dikshonario. Hendenan ku ta den skibimentu a wanta mi, pero nos ta traha tòg. Pero te idea nos tin di bai, nos no por a wòrdu gobièrnu asina, nos tin di hacié.